Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video nyoe khusus ulôn sampaikan keu seluruh bansa Aceh. Haram bagi umat Islam di bumi Aceh membayar cukai, cukai tanah maupun cukai apapun. Apabila kalian mengaku kalian umat Islam, syahadat kalian syahadat Nabi, syahadat Allah, kalian beriman kepada Allah, kalian beriman kepada Rasulullah. Apabila kalian membayar cukai, membayar pajak kepada pemerintah Indonesia ataupun pemerintah yang tidak mau berhukum dengan hukum Allah yang kafah, haram bagi kalian. Karena di dalam agama Islam, di dalam undang-undang Islam, tidak ada umat Islam yang mengucap dua kalimah syahadat membayar cukai ataupun membayar pajak kepada pemerintah Indonesia. Seolah-olah ureuëng droeneuh bangsa yang dijajah oleh kaum kon ureuëng nyang meuhuköm ngon huköm Allah nyang kafah. Seperti jih ureuëng nyang jeuet bayeue pajak ataupun nyang bayeue cukai adalah kafé harbi nyang duek di nanggroe Islam, nyang beukeureuja di nanggroe Islam, barô jeuet awaknyan bayeue pajak ataupun bayeue cukai keu nanggroe, keu peumimpén ureuëng Islam, keu nanggroe Islam. Kon ureuëng Islam jak bayeue pajak, jak bayeue cukai keupada peumimpén-peumimpén nyang han item meuhuköm ngon huköm Allah. Dalam ajaran Rasulullah, saboh sagai nyang jeuet tapeu, yaitu zakat, membayar zakat bagi orang-orang yang mampu. Nyan, segala zakat, peue zakat péng, peue zakat méuh, peue zakat buah-buahan, peue zakat padé, peue zakat buah, bina hasil bumoe nyang na dalam huköm agama Allah, bina hasil bumoe wajéb tabayeue zakeuet, supaya bék na lé ureuëng miskin di ateueh bumoe Aceh. Teuma nanggroe Aceh na ulama-ulama sebahagian nyang beukeureuja dalam peumeurintah Indonesia, ataupun na ulama-ulama sebahagian han geutem peudong kedaulatan Allah, huköm Allah, lalée bayeue pajak, lalée bayeue cukai, nyan mandum-mandum ajaran Yahudi nyang geutanyoe anuti. Neubuka mata ureuëng droeneuh, wahai bansa Aceh, bék sabe-sabe dipeungeut geutanyoe oleh peungikot-peungikot Dajjal. Nyan lôn himbaukan bak ureuëng droeneuh. Bék sabe-sabe geutanyoe umat Islam tertipu deungon budaya-budaya peungikot Yahudi, Majusi dan Nasrani. Barang siapa umat Islam yang mengucap dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Barang siapa mereka membayar cukai ataupun pajak kepada negara, haram bagi umat Islam. Yang ajaran Rasulullah, ajaran undang-undang Allah hanya satu saja, apa? Membayar zakat, mensejahterakan umat fakir miskin dengan zakat, bukan membayar cukai ataupun pajak kepada orang miskin. Ingat, wahai pemerintah-pemerintah pengikut Dajjal, sebelum kalian ditenggelamkan oleh Allah, sebelum pemerintah kalian dijahanamkan oleh Allah. Ingat, wahai pemerintah-pemerintah yang berhukum dengan hukum otak-otak parlemen, jangan seolah-olah kalian memiliki tentara yang hebat, memiliki polisi yang hebat, kalian boleh membuat suka hati di dalam dunia ini. Dunia ini Aku ciptakan bagi orang-orang yang beriman, bertakwa kepada Allah, bukan kepada kalian yang tidak mau berhukum dengan hukum Allah. Apabila kalian tidak mau kembali kepada hukum Allah yang kafah, tunggu laknat Allah, tunggu bala bencana Allah. Allah akan sapu kalian seluruh dunia. Dengan berkat mukjizat Rasulullah, dengan berkat keturunan-keturunan Rasulullah, dengan berkat para ulama-ulama sufi, dengan berkat para-para wali Allah. Barang siapa negara-negara yang tidak mau berhukum dengan hukum Allah yang kafah, ya Allah, hancurkanlah negara itu dengan mukjizat Rasulullah, dengan berkat para-para wali Allah, dengan berkat keturunan-keturunan Rasulullah. Ya Allah, ya Rabbi, barang siapa pemimpin-pemimpin Islam yang tidak mau berhukum dengan hukum-Mu yang kafah, ya Allah, tenggelamkan negara mereka, ya Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perhatian, perhatian, perhatian. Untuk semua kawan-kawan.